ene sinangani ne my time koma kuti munthu ndipeze mwa yangu anthu ambiri amati lion ena amati king lion ndineyo ndithu. Mmakhala kuti kwenikweni Kundilandi. Oho, ndine ndikuti kumudzi kwenikweni ndikuti Kumudzi kwathu kuti ine kwa makolo athu kwa bambo anga ndikudedza mai anga kuchireka. Tuzeni mukona mwavuta kwambiri town Muchaka cha 1999 nazaomberedwa ndi futi. Oho, muli kokuba Tilachoka ayi pamene uno nazachoka kwathu sinapite kokuba tsiku limenelo yani ndinali pa deni nachoka pa deni nikava pa market timati kundilande pansika wa pa makati ndikakagula zinthu zanga chanchani koma ifanyena kuti apolisi naye nawo kwambiri against munthawi imeneyoyo tinakangana timakhabe tikupanga bezinthu chilele kuti amadziwa akale kuti okay kakati kwabedwa pamakhala kuti pali ma suspect ifeyo timapanga mpaka no mafika nthawi yonera kuti muchaka chimene chocho mafika nsika uja ndithu kuti ngafana mabatman ndikutolera ndithu ngati ndrama nsika ose uja kumotolera kumayenda ndi jumbo ichi ngati wasite achipaso kuti nsika ndi wathu mgodi wathu makhala mwanthu angati iya ndamene timatopa peza kuti tipo anthu 3 4 koma captain ino anthu achama nditenga ngati kuti nali ineyo koma ndikuzafika mu nyengo zimene zija komabe timatira panga zimene zichabe timakhabe tili mu system yosokoneza ya kamoyo komwe kaja kaumbanda kaja kanalipobe kamapezekabe kuti pena kuona onthu amene ine mabedo ake sana isoti onyumwa ayayi otolo gaimoti ja bekaleja ikubwera ikupanga santameja mukuziwa bluliboni chani mabekala ambiri amapanga supply ma location kumasiya katundu kumatani ndio mapeza kuti mwina timuonano munthu chakamaliza opanga business chikwamangana mwe chimuno tibakatenga nokuti plus tisamale gawo lathu nafeso ndi timatenga paibe munthu amene amabwera lokusatira ndayendanso kwambiri makata industry kuyambira ina Portland chanchani oho kukulowa masana timalowa makampani mujaso ndi madolo ndaimene ili kafuweni ili kafuweni koma kundiombera wanandiombera masana mfuti ana ala polisi muna about 8 to 9 ana ali serious kuti apapa ndithu anali kuti koma nkhondo ina alipo kuti munamenyana kwambiri namenyana nawo olobwana amene ndikukusana apa kuti jahauji siku mene namenyana naye antaomberi anandombera namchola mkono anachoka mpana mkono mpana akamwika chikhaka wayo ndovuta ana akamwika khaka anagayika khaka anali kuti agwire unyomo sizimateka iya unyolo nkakanika ndithuti kuti ubwerapo mavuta kena kunango zindika ndiombera koma anandiombera zipopolo zitatu mwendo matawa kapena jani kuti azikombera iso sitinathawe vanali nkhondo kaye anandiombera pompopompo kena komagwapi kuti nondigwe chifukwa cha madona ano adandona amwenerayo magazi ndimbozati chani kugwa kwaine kunagwera pati madolo akazake amene ankaona ano around ino pamene pachi suli anthu sankandiziwa amandiziwa kuti amene achamwa kuno mwakuti naomberedwa ndagwa pasi kuti kumene kumati kumakata kadi yemweyo makata pa Anglican church kumene kuli tuwa ina Anglican Voices kumeneko nde ifeyo muzalipeza mwini ngikombire ndi pamene paja anatombera mweti nkasazizimuka tinazindikira kuti manja amu ndamangidwa onyolo koma onyolo chanane manga owiri anani manga apa ndi apa kuonesa kuti munthu ndiovuta kwambiri ankati ndiuluka mangedwa ndipo namangidwa nasungidwa pamene popo kuyambira nthawi imene tikunena kuyambira chamma 10 muna nkandicho sapo chamma 2 to 3 kumandipitisa pa nyamba de polisi oho zinachedwa fajani kuti sinapita ipatala mafuna mufe basi iyayi anandite pamene poto kunditengano ndinakwezedwa galimoto kumapita nyamba de polisi ndi munthu mmodzi yekha amene anabwera pamene pachapa kuti iniwo munthu uyu mwamuombera mukummenyaso ameneyo timamuti po size koma ali ku Joburg amene po
amene wananga ndani wa polisi ayi anali munthu soda anali mbale kuti timacheza naye anali ndi wankulu anali ngati mkulu wathu so koma timacheza naye koma suti anali okuba yayi koma anali no munthu kuti munthu mwammanga mwamombera mukummenya mwamvulaza moti mungontenga muzimu sikuti so angathawenso asuna angathawe analiwo kuyankhula ngati ndayo anamtenga ali ndi nawo limodzi anamanga mpaka na pompono anthu anazapeza kuti anazayankhula kuti Lion wapita ndi mkango opanda posamira ndipo ulo ife nkhani mpana za maboma zinatuluka mkango opanda posamira waomberedwa mpaka na anthu onene omati wapita ndi mtsamiro kumanena munthu uja koma polisi uja munthu uja anamenyanso koma munthu oti sanalakwe ndipo nawo zona munthu mukumenya watali kumenya suti tu nali munthu oti kungoti mwaku amatigwira umangoti kuoka blaza kukokedwa ngati galuje wafa atatopa nanu kwambiri ndizona ndinakhala kuchokera date imene ndakuzanija kuchipata anandipisa pa 27 July ndilomangidwa chonchi paibeso ndinkangogona chonchi ndi unyolo ola anaina ake oti amajiya pa ijeni pa sikokulu paja anandipeza musero kundirande anacha kumandivera solo chisoni mati amwene pana anena ake amene analotolatola munthu ngati imeneyo pana anani nimene zimene taona afana inadi anabona pana inawo pana amachedwa kuti abusa koma ubusa wawo unamba ife kuti atandiona ine mwene navula zidwiri Lion wako zina mwazipasanoka Lion anapasidwa ifani mmene ankuonekera munthu nabadwa ndi mphamvu zochuluka kwambiri ndi anthu anawo ndiona kuti ine ndili ngati mwana wa mkango Samson mwana ngati Bible good amwene ndiye tatiye kukoma nkhani tiye nayo luplaza ira kugwira na maja zikudigwira mtima mchino koma magazi anakwambiri blaza linataya magazi ochuluka osati amasewera komanso momwe ndakuwuzirani mukuti lero muchaka chimene chocho nakhala musero amangonditenga musero muja kungonditenga kundikweza gaimoti ya polisi jangatako ndikupita pa chipatala pa holo pache pandilande health center kungondizungulira ndoti kungokhangati akundionesa kugulu ndoti kungokafika pandilande pa chipatala pache anthu chonchi gulu kudzaza Lion timuone angono ndafoka blaza man oho samapita ndi kuchipatala yaya amafuna kungokhangati akundipitisa oho ngonesa kuti aya anapita kuchipatala mwabwera boma tulima pamweni si machini ni machini boma ni machini ndipo munthu kulimbana ndi boma umafa umafa ndipo ndimaziona kuti ine napulumuka dzenje lokumbakumba ndipo ineyo blaza man ndili ndi vumbuluso lalikulu kwa anthu koma vumbuluso jali mabisika aso muna munjira zina zake muna vumbuluso la ineyo litulukano muna ifa cha ineyo feti lero kaya mwatani kuti ineyo mundipezi ndiye simulunga makandongo solaki komanso mbene koma ndi anthu ambiri amene ndakhala ndikuakana kucheza nawo komanso ndavutana nanu amwene papa pakutiro mpaka mamwayi pita pandawe koma mwavuta kuti timpane kuti tiyankhulane chonchi zavuta kwambiri komabe ayizi kutheka papa ndiyeno mwati apasono mwangano kuchipatala kuja mangobwerera ndetu mabala palibe bala limene blaza man bala limene apapa linapezeka kuti kuchoka siku limene linaomberedwa mu Juni kuzafika July linachapidwa olo pilisi olo imozo olo aspirin olo chani nesinamwe zipolopoza zili momwemo izitanaka ndichosa kukwiza tipitire pene popono kuti nomuchoka no kuti no zambe kutheka kuti mwapita kuchipatala no zinakhala bwanji mwati apo pono apa pano ndikubwera ano ineyo ndili musero okay tili musero muja
mnthamene tafika no July ndi musero muja komabe ndikugona ndekha musero amwene ndinkanunkha munthu umanunkha uli muno kuda unyola mujo sani ayi makamuli timagona nawo amenana timagona nawo ndithu kugona nawo chonchi ndo ndikangugona chonchi ndi mbali imodzi madyedwe ndoti mwina kaujeni kamuzi kanthochi basi anthu amabwera kuma anthu kuzakona abale nano amabwera kuma ankakanizidwaso olomaya ankaganiza kuti asabwere uzandiona asaone koma akafunsa manati ali muno bwino kuti mwakuti ne masista athu ena ake koma amene anamwalira manga ang'ono amenewo ndi munthu amene anayamba kubwera kulowa mpaka namundilande musero kuzalowa mpana musero kumusegulira kuzandipasa yakudya zinakhala bwanji anachita kukakamiza kuti alowe basi ino pamene puno anthu achano anaonano kuti akulu awawano umoyo wawo uno kuthatha basi iwo wamaonabe kuti basi kuti ine ndikufa ne usiku makumbukira siku limene napeza uno kuti pa 27 napita ananditenga chamma 4 to 5 kupita nane kukwizi kokandisiya pamene uno ndibwerereka embuyo pa 26 usiku 26 cha pa 26 July chaka 1999 yapitiliza pa 26 July usiku ndisiku meneneyo nalota maloto oyi ena ake maloto amene nalota achi nalota maloto eneyo Brazamani gulu la ng'ombe gulu la chani la ng'ombe zija momwe mazizwera ng'ombe zikubwera ineyo zikundithamangisa ano kuti zindibone ndi chani ndi nyanga zijano munthiti mwangamo mimbayi nene nazizimukano namba kutulo kucha namba kutamanga koma ineyo kudabuka nazakuwano kukalino ndikuzizimuka ayo usiku meneyo musero mujandilwa nawo namenya jinzi yainena ake yabnyatwa ni machena ngati kamwana kabo ndi pamene pachapa ano ineyo no zimene zinachitika tauri bwana amene anali usiku wa shift cha usiku anabwera lion ndati bwashi basi bwana mama amene anandizo wa polisi mphanga uzipemphera kwambiri mulungu amakukonda nati mukozo mkumbwira opolisi amene oyo maina awo bemaziwa ndi pakanthawi mpitirizana anauza mphanga uzipemphera kwambiri iwe nthawi yokufa iweyo sinakukwanire ndipo tulo linathawirapo ati nakhala olowinzanga amene amagona selo ina anadabwa kuti lion wakuwacho nchibwanji chikuchitika ndi chani pamene puno kumenyedwa anthu aja atasiyano kundimenya apolisi aja amangu ndi ang'ani maso abe wapolisi be suti anthu aja kuti ndizinyama yayi ndi anthu ena aba amabwera bwanji mphanga pano kupeza bwanji abasi kuchipatana kutenga amanzi ausamadanda ule uzipemphera mphanga akuvaya ndonamizika bino pa 26 kunasha pa 27 kukhala pa 27 nangu dabwa kachikachikachike kusasegula selo ichi chisewu hayi utanyamulanu anthu achanani nyamuliza anthuso ogwidwa akaida anzathu amene akuyembeza kuti mwina akuganizidwa kuti ndi okuba chanchana ali muselo muja anani nyamulo kwandipo nyamu chani kwandipo nyamu cruise after uninyamula pamene pacha nangona cruise cha khangati kupita sewa magrasi uja inazatenga makata load woyo ndalapa ndoti ndikupita town akandisiya mwina ku Blantyre ayuyo krokotawo woyo nangu ndizadabwa gamutija uzatenda nangu zizimuka ndili kungozi kucha kopititi kukola ndili anthu kukwizi kucha umene kucha basi kunditenga kundikati chimbava chija ichi ande mbava icha mwana mombera ine santangana anafu basi kunditenga ndikapo ichia ukumanguso
ukufede unakakuona bobo mwendo tipita koma chifukwa chonena kuti ndavala trouser sunga yeti pitiriza kuti tiyamba kaita tikuyankhula chonje nambozi nazo mwendo anatitenga basi tivaisa kugwizi kuja ndi mwendo waku kuti osana kuti oshuta ombera wamaombera mbali imodzi anaongombera mbali imodzi basi ku right kumene kumanja basi nananditenga basi undinyamula ndoti pamene ndoti oleniyo kuti mupita kugwizi kuja mukolidomo kuti iniyonso mutakhala kuti mukaona patient pasiku limenelo munakaene abe kunyasidwa ifa nali ndikununkha ndithu kununkha kwajani kuti okay kodi magazi muone magazi ose aje kuchokera mu June kusafika July zinthu zonse jandinazo mthupi mwangamo munakangati muli miyezi ngati kapena nthawi yatali bwanji tilimozi kwambiri ko basi naombedwa mu June chamma 20 chakuti mu June ujanata June amata 31 days then nazamba July kuyamba 1 2 3 mpana 26 days la 27 kunditenga mapitana ndiye mwati muli kale munyolo sipano kuthandiza ngati ya pamene poposo blaza manitu mulungu anandipasa chisisi china chake choopsa bwanji chindiombereni kufika siku limene lolo kusafika panamepo pabe siku limene ndinkapanga toilet walai pabe siku limene napangapo toilet olo siku limene napanga toilet kukwizi kupanga toilet mu chamber olo bibi yake mene inapangidwa ishi naona ngati kuti thupi langa linolanda khanga linonda bibi katoilet kena kake kuti ni umadabuka koma bibi mene natuluka isha yose naoneka ya black yoti black ino wake opya uja ngati magazi nokuti amaunda anamuti thupi anango nditengapo ziyungo kandisiya basi mpamene anthu ena ake atandiona amene mai bwayi ndolapha angakuziwa anthu angozandisiya kunoko koma vai kudeni mukauza amene achi ndili kugwizi azandisiya komano umene kujauna anthu ena ake mazo abe munthu oti ndioneka ngati kuti munthu osafunikira so wa munthu naliyese amandisala ndithu anthu pamalo pachi kuti anakumanganiranso munyolo muli kompo iyayi apo uno ndikaboza ntangofika ano kusiku mene kuti ndikakwera galimoto ndisiku mene namasutidwa unyolo wanga uwiri wonse apa ndikuona apa ndi unyolo ukhaokhawo unatema kalekale chipsera ichiche koma apa aya uno ndizina unandivulaza apa kalekale mbali imodzi unalowa unyolo umenewo unyolo good ndi unyolo maavalatu kwambiri anativeka zibangiri zimene zipitiriza anativeka ndi chimene chinaononga pamenepo anthu imeneyo chinasanduka chipsera mayiona mbali imodzi mayione sinangaso makhanga ni magone naso mbali ndo malowa pitirizana anandiyusa ungokandisiya kwakugwizi anango kandisiya basi kuti mwina maopa kuti afera konko ndi basi anango kundisiya komweko no basi mpaka nano kuchipatano kwamba no ndipanga treatment choncho theater nalo amwina 5 times speed of theater komano anthu acha anabwera no ndiyena no tupopita no kufera na mastina ngana saini ana amwene ma apabola mukhale ndi munthu wenena achivomezo kuti mastina ulango ndidula chani mwendo maya nga masaini yazokadula chani mwendo eneso amwene mayi basi lero mupita ofera akodulani kaya mwendo mati mastini bora ndikhale ndi chani msadandaule bora ndikhale ndi moyo suti kapena kuti andidula mwendo kuti ndoti nzayiphirabe umapanga ma zinthu zanga nzathabe ndikumathama ngati mafilimu tinalekera kuti kachakudya kanga nzikazatani nzizachipeza bora ndikhale ndi chani ndi moyo kupita ndi zaka zanga ndi nthawi imeneyo dokta nake nosiku imeneyo loti nole final day ndikadulidwa mwendo ndisuku imeneyo nakumanano ndi dokta wina wake amati Dr. Maria Mzungu
atandiona napita chipata chakwizi chicha ndikuchiziwa malo angapo ambiri oti napita mwina mwake ukapeza muli gulu yonchi madokta kundipitisa kuyamba ndijambula pa chiskrini kutere dokta wino chanangu kuti uyu akhala patient wanga Maria amene Dr. Maria wa ku England ananditenga ngati patient wake mpaka nani vangatreat mpana ukapanga chani anena kuti adakali mwana mafupa ake wazagwirana kusogoloko kundipanga yonchi koma mwendo uno kumaziwabe kuti nkhani yake munanena bwinobwino kuti nkhani wina iyayi munthu inalese kuti wapangidwa admit kuchipatala wapangidwa admit dokta wina alese ulu munthu akamupasa mankhwala amaona chijeni chichi kwambiri amaziwa kuti uyu wapangidwa admit wavulala pangozi ya galimoto watemedwa mwakuti uyu waomberedwa ending inena napangidwa admit kuti ndaomberedwa ndine munthu wokuba koma napangidwa treat ngati munthu pitirizani shuwadi ndiyeno ku mad operation imeneyo zipolopona chosa anakandichosera apa kuraiti epa ndagwirano apapa ukutagira wakuona umene kunatulukirano chipopolo china ziwiri zinatulukira pomwepo chimodzi chinasalirapo imene ndi mwendo wakumanja anachosa zingati chimodzi anakandichosa ukwizi koma zonse zalipo ziwiri zitatu fili bullet ndiye mwina tikufuna tutimalize nokukuno tizive kuti no zili pati zankhaniyi ifeso pankhani imene ndionera kuti ifeso paibeso kuti inenso pamoyo wanga ndinangona kuti apapa basi ndatuluka apolisi aja paibeso nkhani imene anandisegulira koma iwo basi anangofuna kuti ife mwina atichepese mphamvu shuwadi moti palibenso paliwonse kuti nkhani inapita kuti pati kukhoti basi mazi inenso munangozisiyaso nokhaso nangona kuti apapa mwina mwake bola ndi moyo ndi mwachira sipano akunyumba no moyono wina sopano kuti no apa pano sipano tachiraso chochitabe tikupanga zanga ndimagulisa chamba kumamanga mabola kumagulisa kumatani ndonazapezekaso kuti munyengo mwe ichabe tikuyendabe mukuchiga mano nthawi imeneyo tikuyenda ano mwe ndikuyenderamo kumamanga zanga imene ino ndi 208 208 I think imene 208 panazapezekaso ta bulanda nditi chonchi mwandimva amwene ndakumva na bulanda napanga mlandu ndazanga enake folo business imene yoti moyo noyo kubayo moyo tapangaso tilimozi mene popo kwambiri kuti hantha ijayi mwachiwala inakatipa kamwachindi changu ndibwererenso imwe ija naye menyaso nasimwana kuti chimene chingateke ndaisa zinazi sizikuteka iyi imene maitha kwambiri ndi imene ndinayo experience iyi nano ndi kuchokerano mu 208 no 207 I think imene 208 okay 2007 anadigwira anandimanga wandimva se anandimanga 11 years 6 months imene inalinyani munabaya tinasokonezabe amwene pamene popo mungumva eti tinaba anandimanga imene simukumasoka bwino izi pamene popo tikuyankhulana chabwino anandimanga 11 years 6 months zaka 11 nimezinga 6 anzangaji anamanga 8 years atatu inu 11 years 6 months inu fanyoli ndinu wankulu nalengedwa ngati kabwerebwere anzangaji anamanga kuti ndikulakwa kokotani noti anzangaji alakwa chifukwa cha ndani chaimeyo
ndi nalowa maombo nalipo onse okwanira jana laiwe basi pakoti naphana ndi mboni chani zonse mboni zija tonse tonakanga paibe amene anamvomera nzake amene anantaisa nzake tonse tinamangidwaje munavomerezanso iya basi anati manga 11 years anani manga 11 years 6 months munabajana iya anani manga 11 mungochiziwano kuti mukana bwanji chamwino yayi basi tikulemekezani ufulu wa kanimene kuti imene munasimufuna kuti nene zambiri pitirizani pamepo mupadule musadandaule ya amenepo basi anazati mangano 11 6 mungomvano kuti anazati manga 11 years 6 months chabwino anani manga 11 6 months nakagwira ukaidu mene kuzomba maximum natuluka 2016 amayi anu anati yani kuti taona kuti maonano pamepo kono basi swalayon chachani koma sina jatali seli kuti ine zinanga first name Maeso nditi kuti Maeso to wabangiso basi ndotolo abale nake ulo ine azibalanga ambire nake ananitenga ngati munthu oyipa kwambiri osokoneza otani munyengo zake ali munthu mene anavutikira muja operation tinasaina ifeyo wapanganso koma untame mukana kuti yasizapanganso maona ali basi ndi chiwanda chimene anthu ena ake nonkumayankhula kumati anakuzowera kuti kumene kuja ndende komano munthu pena umati anthu amayankhula ena ali amene iye mwina dusana chedwe akanasampa kaye maona basi anati manga 11 years malo kumene kuja chakhala koma mkatikati mokhala moyo wanga wandende uja ndaenda mundende movutika kwambiri ndaenda mundende movuti moyo wa mundende ovutika kwambiri bwanji nakumana ndi zambiri kumenyana ndi anthu mkati mwa ndende ndipo mundende brother man ndimene munthu asazonamizeni mundende muli zinthu zoopsa ndipo zambiri za mundende machitika zambiri moyo wakundende ndiopsa tili muzi mene popo moyo wakundende ndiodani ndiopsa ndipo ine kwa ine munthu zakundende sanganamizi fa mundende ndatanimu ndakhalamo sure ndakhala maximum zomba nathamangisidwaso kuzomba anazatitumiza ku Domasi prison chifukwa kuvuta kujabe basi life sinasiye kuvuta plaza man ndikuzati chosaso kumene kuja ndikati siyano kuti mati kumikuyu detention kuvuta kumene amene akuvuta abe ameneyi wati siyaso kumene kuja ndikuzati chosaso kumene kuja kuzabweyaso maximum kusachokaso maximum uzabweyaso chichiti kuvuta kukhaukhako kwali kuti makhala nde uja mundende amwene timakang'anana anthu zinthu zachikale fa mundendeso mumapangidwamonso zinthu zina zoti muna elise munthu ati magulisidwa mu chamba mkati mwa ndende momuchi koma kuti chamba chichene ndamangidwa ndili mundende chamba chimalowa ndi ndani prison wada sichimalowa wa mundende namina malosa business chifukwa ine ngati ndili mundende ndikhala mundende wa prison ndikuonesa ndi 20,000 mundende ndikuntuma ise upite kwakuti ukandigulire chamba chicha akayakandibera kayakagula kaya 15,000 kaya 12,000 kumaso ndikumpasa ndalama koma chamba chicha ndalama imene wakandigulira icha munthu ukapanga business itani ituluka iwinaso ugulisa ka 50 kaya ka 20 kaya ka 30 chakuti moyo wa ndende ndikumatani kumaenda ndi akaidiro karo kaso mmene muchakuti mapangirana so chani cheers ena amata kupada mumuja ife ukaidwa ife ndoti anzathu ena anaphanapo ndithu mundende akaidiro karo kakuphana ndikuti mayenera okhaso waziwindi so pene kuja kumenya brother man anafa ndithu munthu nzathu ino hayi ndi makwanisa bwanji peza ndangisi muliso kuti simnachire etu ino iya mwini ife tinalipo momwe mulionenamo basi apa pano ife tinachivomeza kuti tizakhala chonchi tizafa mayendedwe athu tikuimvesesa koma ndikuonera mundende muja pasipepo control yo timana tino samana katino basi kujako matani akumalizani sono kukusumbukanso mukhaso imphamvu so kumene kuti ndi zimene tikunenazo kuti mukunena kuti
inuyo simunagwisa ntchito mankhwala ena aliwonse inu tubwino kundende kuchaso mwinazo mmatengera zimenezo nanga mphamvu zimachokera asitu munthu mangupatsidwa mphamvu basi naye ndi mphamvu ndiye muli kumeneko tili kumeneko chano ifeyo ukaidi ujade tinawo malizi nawo maliza 2016 kuchokera 2016 kuzafika 2025 ndine mfulu yabwino kwambiri kwa munthu ina aliyese nkona inu lero siku lero liso ndikupezeka kuti inu ndine ndikucheza nanu mu 2010 ndi chaka chimene namba kupemphera ku Zomba Central Prison nimapemphera sisepi tilimuzi kwambiri timapemphera sisepi nabatizidwa mu ndende ndipo ubatizo ine anandibatiza ndi abusa ambawa mu 2010 alembe amene amazatiphunzitsa baibulo chani ndi akachingwi makumbukira ndithu amene anthu amene fani naona kuti ndi chinthu choti ine olukunja kuno mwayi wopita ku chalichi uja sunkapezeka ayi koma nazapeza kuti muchaka chimene chaba nazamba kupita ku living waters mkati mwa ndende kupita mu living waters ona amasi koma family yako athu ndi ya service day ACT koma ineyo mkati mwa ndende muja nasankha kuti ndiyambe mpingo wanga namba kupemphera sisepi mu chaka cha 2010 mpaka napanopa ndine Khristu wa sisepi na kuyamba ubatizo azimayi kuvekedwa mvano mkati mwa ndende unayambira ku Zomba Central Prison ndi ineyo ndikhulume ndi azimayi amene anabatizidwa kuvekedwa mvano nawonso otali ndende ali ndende azimayi omangidwa anavekedwa mvano kuyamba kuvekedwa ndende zonse za Malawi unayambira ku Zomba Central Prison kwa azimayi koma ubatizo ndende zinazo umabatizidwa kaya kumaula kaya kuti amabatiza anthu asisepi kubatizidwa ndipo nthawi imene napasidwa nyimbo ndi Bible mu 2010 kuchokera pamenepo mu 2010 muja mpaka na kuchoka pamenepo napasidwa trust ifano kuti tenga kuti chosa kumene kuchano kuti masiku afe noti chilango cha ife chicha chikupita kumapeto mu 2016 tikubwerera kwathu anali chosano kuzomba kuja zamalizira pachani pachichiti prison kuchokera 2016 ndosenzanso kuti maulamulo ngati ayina binguwa sitinaone bwino umoyo wake mai Joyce Bandaso analamula ka 2 years kawo kaja sitinakaona ulamulo wake nasakumana ndipita muthale ka 2016 komesa konkuja mavota momo tinavotaso 2014 manager tinavota sure adamwini pano akuti kuja kutitikana nkomwe kwabweraso bilu ina imene pano alera kuti izimene zosono pano sindingazikambe zapano mukuti pano pa imene nthawi yanu imene ndende ndoti mundende mumakhala ndithu kutitikana kumene kuti shamba adi mapezeka komanso akuti makhala mabanja so koma mamuna so kukhala so mamuna banja mkazi mamuna kukhala so mamuna nzanu kukhala ngati uje ni mkazi ndi zinthu zoti wachikulire pa dziko lapasi pali chisisi choopsa kwambiri pa nkhani ngati yoti ya home imene simati home sex iniyolo ya ndi nkhani imene Zomba Central Prison chimene nakatiphera ifeyo pa khulu yathu inakati papa zimene zichi fo ifeyo noti makhanga lino tumalimbana ndi gulu lochuluka nkumazada chokani ndicho amuna anzanu ngati ino makabe mukunama ndando cheni makhanga tikwayalusira chinyawo chawo kupita kwa mabwana andende amati izi zinthu zimene muyangu ndi zimene zimalimbisa chani munthu akumanga we 50 years wina akumanga 3 years akakuphatikiza ndiyo olo ndotolo mathandizidwe ake mungathandizane bwanji pamene nabe kuti si chilengedwe ndikomano pamene pamatikubabanga koma ineso kuti ndikuyankhula zone kuti ngamene angati zizi kuti mungamazike pa ayi chimene tikuyankhula edi
ine musazikayikire yayi ine mukoza kuthandiza dziko lonse fa programu iyo imapita maiko onse dziko lonse ndiye chimene tikuyankhula izi sikuti kunena kuti mwakuti yayi akulu ningokuzani kuti mabungwe tu amabwera ena akakunja azungu amafuna anthu ivi nali kuti ma-convict kuti muna amene amakazi gawengazo munthu amene utuluka mwampano wina amene anayika pa live kuti amuphe Norway anapita ku Norway lofanya kuti nkhani kukonza ndi ndende zathuzi mabunga amabwera othandiza amafuna anthu ati tikuona kuti dziko lino tinaona kuti anthu amene osazataninso kuti anthu amaona ndi anthu oti basi ndinu hetwe chimenecho mundende blazamani chigolo cha muno okhaokha chilipo olo akazi ajaso akamangidwaso amakwatana amanyingana shuwa adamu mwauza chani anthu ena achinyamata ena akuyamba kumene tikauza timakati makani tinatache ife kwa ine ndili ngati kuti chimene Mulungu amandisungira kwambiri ine ndili ngati pilala yolozera anthu kuti dzuwa salozerana tabunenapo sombo zoti dzuwa salozerana ine ndili ngati chipilala cha ku polisi sichichokayi chipilala cha ku school chichiri primary school chimachoka chimagumuka ndoti ife ndili ngati ine ndili ngati mpulumusi wa anthu ana amene akubadwa kumenewa pachifukwa chani pa ineni mati ndikamadusolo pakhomo pa anthu ena ake anene akamadi amwene amadi inu amwene mayeso amenewo sanabadwetu choncho zimene mukumapa ngazi mukamata anu masokoneza amwene aja anachita kwa atani odi kwaombera ndi futi nkona mwaona choncho ne mwana amene ali organize amathoma abwerera mbuyo ndingati ne opulumusa mizimu ya ana ang'ono ikona bwanji ndizoona zikumveka ndithu ikona bwanji mene popo mbale wangu ndine mpulumusi nanenso tu ndikukakati ndikuphunziranso kuchokera kwa inu ndine mpulumusi ndikupulumusa ana ambiri simungabwerezeso kuti panopote tekeze kuti zavuta kwambiri simungathe kupanga kukabasa chinthu cha muno aya blazamani nthawi inatha basi mati apapo mukuyitanira inu mwina thandizo ononso pano titekeze choncho nasi pali mabungwe ngati mati CREA limene limadandaula kwambiri kuti anthu ambiri amene ali oti anatuluka kumene kucha amazatuluka bebasi pakha nthawi pokapaka ngati mwina sana kupase live kapena mwina kuti anthu amakhala abwera amasintha koma anthu timaona kuti dziko lino anthu aya ndizigawenga izizi koma inu pamwe muli bwinobwino ndikupebwe ngati mukufika kumamasuka choncho kufuna kuwaphunzitsa anthu ena mumafuna muthandizire chani munjira ina yake boma likhoza kuthandiza mwina alipo mabungwe komanso mwina nkuteka anthu awamba thandizo mutusunga kani komanso mwina zafika muthawi yabwino komanso sungakamize kuti anthu akuthandize koma ochimva akhoza kuthandiza okay inu ndineyo mwandipeza ndipo siku la lero limuna mzimu wanu ndi wabo kuti inu ndine ticheze sutine kapena inu mwandipasa ndrama aitu kuti wenda kumaenda zina basi kamene ine ndakupasani ndama kuti muyankhwane nani ine sindikupempha chithandizo kwa munthusi koma tikuwuzana kuti anthu ena ake aphunzirepo moyo ndipo munthu umayenda mu moyo umakumana ndi zinthu zosiyanasiyana komanso ndine munthu onera kuti abalanga ambiri ankandisala koma pano pani napanga ubaleso ndi abalanga achi chifukwa moyo wanga anaotani anaudziwa chimene ndili muli ndi luso lina lilonse la manja amwene ifeyo palibe luso limene linaliziwa ngakhale ku Central Prison umene linakhala anthu ena ake amatikhomera kuti tikaphunzire ntchito za wedding tinkapempha anatikana ati tikathawa ana akuplanta inu munali chimodzi mwa anthu oti amaziganiza kuti iniyo ndi ifeyo ndi oyipa tili mundende momwemo anthu nkumatitenga anthu oyipaso koma anthu tili oyipa kale mukuona pamene pachenkope mawu anu omaliza panena kuti
apo simukumasuka kanena kuti thandizo ndikuza kuti iniyo ndinozilimbikira simukufuna kuti anthu akhengana afuna okay ngati kuti mufuna mupemphe iyayi nkhani timvesese bwinobwino apapa moti mene mulilimu sili pamene mwafikapo simene mukufunira yayi koma tigwise ntchito chijamanena kuti munthu musamupase ndalama kapena musamupase nsomba koma mumupase chani mbeza yoti atani kodi munthu yo simana kuti wodi inalephereka zambiri zinalephereka koma pano mukudziwa no chinthu chabwino ndi choyipa mukuchidziwa pali nkuthekera aliyena amakhala ndi kuthekera ndi zinthu zambirimbiri koma kodi ine ndingathandize bwanji mwina nawonso anavutika mwina analowanso mndende koma akufuna anthu amene okhaokha amene nawonso anakumana mmene munjamu matakumana ndi dziko lonse ili limene limamvera programu iyi pali kuthandiza kwina weyo mufuna kuthandiza ndikuza kuti simukufuna kuti muoneka kuti anthu ena mufuna mupemphe koma ineyo kwa ine ndikuona kwa ineyo anthu ngati ine mukhoza kuthandizanso kwambiri mukuti chani okay ineyo popeza kuti ineyo mukundiuza tikuyankhulana ndipo mawu mukunena ngakhale boma limapempha chithandizo koma boma silosauka limapitanso kunjanso kapempha chithandizo limathoka pempha chithandizo kudzera kwa anthu mwina osauka aulumali chanchani kubwera madonation amabwera osiyanasiyana koma popeza kuti munthu wachimva umathawa kulinkana naye amati connection amati bridge is a connection no bridge pano pakunake kupangani zina zake munthu mutakupya mtima munthu ni munthu okay pakupya mtima apo momwe kundione mwine ndikuoneka momwe ndikuonekeramu ndikuonekabe munthu wathanzi ine kwambiri wa strong nimaweka nimamenya exercise nde munthu atati munthu beni munthu inebe ndine munthu sulibe pena pakebe kuti ndimayiphera kulakwisa ngati kusomenyana ndi anthuzi pena pakebe nthawi nakebe timona awa afuna mpanano kuti tu akunditola munthu atikoke pasi masika kwambiri iko basi atikoke pasi nde amatiso kuti alayo nde munata ndeti matakuonesapo action shiwadi nde maomaliza tamaliza zonse nditi kuti bali mawu ainaga amene mufuna kumaliza mawu aine ndimangu kaya mwinaso boma mene zilili kundende panopa sindikuti mwendoti pakhala nthawi kopabe chimene mukhozabe kuthandizabe dziko linolo mchina chache muchinthu cha ineyo patapezeka kuti pala anthu ena ake kuti tawunikire nkukhala pasi za chikhalidwe cha kundende ni mmene zimakhalira tingati kwawunikira nkwauza kuti apa pamakhala chonchi ngati mufuna kuthandiza anthu akundende muyende stepe iyi zinthu zimayenda choncho shuwadi kaya tilimodzi menepo mbiri koma apa ndifuna kuti musasiye kena kalikonse apa ndikumaliza basi tikumaliza big zabwinodi zikutheka amwe amwe tikuyeza ndi mbale maona ngati amene mwino mbuno ife angathe kuperekera zoona big kwambiri muyankule pang'ono mona amweni tamalizana nawo mukuonano zona zenzeni anthu amene angakuuzeni kuti ulukwapezano kwa ine kuti manayo nacha bwanya amwene akuti iziwa amene anali ofeya kuchichiputizo ndofeya pano ali kwa Vumba ofeya ofeya kuti ngati nawo ali ngati nawo ndi bwana wa prison saya kuti munthu uyi ndikuti ndi prison awada okha kuti wali civilian sikona mayalaja alembedwa sakanayankhadi fajana sali ndi anthu amayankhulira zimenezo wandiona amene kwambiri chimodzi ngadawira kuzwani chonja saya chabwino ndife uno timangopereka uthenga kwambiri onera kuti
munthu ndenaje akakuunikira akakuuza zinthu mwana umafuna uzimva. Amkona manena kuti mawu akulu amakoma akatani akagonera. Ife timathaso anene ake kuona komanso mandani ake mwana tisamangofumira kumweruza kuti mwana ayi mwakuti chimangokhala kuti basi ka spirit kachiwanda kamene kachaka ndi panopa momwe mangambira muja kuti matopa kula anthu ena ake akumidima amatha kubwera umagwisa anaja zintchito zoyipa ngati ziti zimene zicha anthu kungobwera kuti mwanaye ndosokoneza komanso kuti ndi anthu ena ake akumpanga kuti muchakhale muchiticho muchinthu chichi. Moyo ndi umene uwu momwe tikuyendera koma ine ndi mkhristu blaza mani bodi ndine nditu koma banja langa sinamange ukwati ndi madamu anga kamulindana ngati pati tini mwana mmozi wamuna mkazi wankazi koma nditu mtendere wabwinobwino ndithu panopa ife ndi anthu oti panopa timapereka chisanzo kwa anthu enu mwina mwakulu apapa olo amene amatiyang'anira ngati wamkulu amene amatiyang'anira zoyitana maminibasiwa wakhala kufunsidwa mafunso ndi anthu ena ake kuti ayiwe zinakhala bwanji layoni mpaka nakumakhala patala ati basi munthu amasintha ndolo ndi chisanzo chotolo muganyu mumube ineyobe ndimaperekedwabe chisanzolo kwa anthu olo mkulu mala amene amatiyang'anira ifeyo muganyu amathaso maperekaso chisanzo kwa ineyo kwa anthu ena ake. Zimezi zabwinonso kwambiri. Ezi zabwino kuti atonani muganyu mu anthu ena ake mwakuti alayoni ndi ajamaona ajamagwira ganyu achi. Koma ino ndetu tawo ni mugizwa bwino olo mukhozoti wakuba uyu ino sakubere ndi ino. Ife olo munthu kuti olo munthu afuna kuberedwa tikuona sangaberedwe. Ndi othandizanso kwambiri. Timathandiza. Olo achina amene timakuzana kuti achina mwandikumbukira cha timamenya timalowesa kumpanda munthu ayi ya kugwira kummenya timamenya kumene. Pajamatu wakuba amagwidwa so ndi wakuba nzaje. Timaziwa. Sure. Mulinda nde anzana jana natuluka ena matimuka maona. Mazi fair zizatu andu noti okay munthu chimodzimodzi kuti mundende muja ndi mugeji. Timoze geji manager mumpanda muja daily timati ukaja timaonana daily tizoonana anthu timaziwana ambiri. Ndotolo ba anthu ena panopa azizanga ena amabwera kuno kwa madusa ena panopa amapanga amapempheresa amatani kama alipo ena kuti ngulanuli tizidi kuti sana mbebe mpakana pa anthu ena panopa abeno basi no kama khanga kuti ndikangale pere basi koma weka uma nkuna pali maonena kuti mumve bwino muntondo mmasinjidwa cha amaika mwazi mayi kumasinja cha mphale koma mmatha kutuluka moja mphire chimanga china cha kama chiti mphire chimatha kutuluka chosata kutuluka bwino muntondo muja ngati sichina bwino koma chimakhali chikukonoleka kuti chitendi chisomo ichocho sonze kuti pa anthu 100 lonse sitingakhale kuti tupanga zinthu zotani zofanana.